የምታስመስለው አለ? አዎ ለምሳሌ ከዘፋኝ አጫሉን እሺ ከፊልም ሰሪ ግሩም ኤርሚያስ እሺ ጠጆን አታውቀው? አውቀዋለሁ። ለምሳሌ አጫሉን ስታስመስል ዘፈኑንም ታስመስለው? አዎ እስከሚሞት የዘፈናቸው አብዛኞቹን እንችላቸዋለሁ። ኦሮሚያ ትችላለህ ማለት ነው? አልችልም። ከዳ እንዴት ቻልከው ዘፈኑን? እኔ በጣም ነው የምወደው እሱ ዘፈኑን ስለምወድ ሁሌ ስሰማ አጥንተህ አዎ ተለማምደህ ማለት ነው? አዎ በሶስት ቀን ነው የቻልኩት። ቃሉን በትክክል ትለዋለህ? አዎ ሳታዛባ? አዎ በትክክል ኦሮምኛውን ትለዋለህ? አዎ ጅርቱ ማሳንገማ ለፈንባቱ ተልባ ፈጫፋ ታታቲ ኑቲ ዱኔ ቶኮንታኡ ወልገገላፋ ታታቲ ኤሙሌ ቦሪ ሎለመሌ ማልጎቲ ኮሪ ጅርቱ ijoolleen Booranaa jirtu ijoollee Tuulamaa jirtu ijoollee Maccaa jirtu ijoolleen Baareettuu jirtu eessa jirtu Boolee jirra jedha eessa jirtu inni gaamuu duuba sana jirtu ijoolleen Oromoo jirtu geerar naan jettu geerar naan jettu meekee kaleeluure badi naan jettu meekee qajeeluure ani malan gerara thalo yaade yelala irri kadalen kusne hitaqilin tojra irri kadalen kusne hitakarchalle jira karchalle ambojra yalle hammadan denu kana qalamal bonut sinaskabare gudda akkawajin bubullu yalle hammadan denu kana qalamal bonut sinaskabare gudda akkawajin bubullu obsun waanu majru obsine faayfada fakkaate kayani shitti cabsa maasangama lafan baatu talba fatafa tataati noti dune tokkontahu walkangalafa tataati emule abori galamale malo gori sabi maasangama lafan baatu talba fatafa tataati noti dune tokkontahu walkangalafa tataati emule agarbatiisa dangoofi maltu gadhiisa oliga kanaganii xaafi calleessa manamaa qeerroo jabeessa udu sobaa maaliif odeessa saba qulqulluu makkureessa eemulee agarbatiisa oromiyaa mattuu gadhiisa qabi sangaa ofaa jenna shandaritti kushaniitti faka bishan namaan bita bariini ya alaamaa qawwe antoona labaniini yaa maarree odee dabangaa fadi ambo keessaa lola shaggargee mataani abbaanii soodhee manjiraan badu maqaanii gurree aagaa jirtu soosonnaatee mattiinii tediddu አመሰግናለሁ። አንተ አሁን ሌላ አይወል ህፃን ልጅ ምናምን ሸውድ እኔን አሸውደኝ። እንዴት ኦሮምኛ ትችላለህ? አልችልም። እርግጠኛ ነህ? እውነት እኔ እውነት ማለት ደግሞ እግዚአብሔርን ነው። እኔ እግዚአብሔርን ብዬ ደግሞ አላሽ ኦሮምኛ ቋንቋውን አትችለውም? አልችለውም። በትክክል ደስ ይለኝ ነበር። እምትችል ነው ይመስለው 100% ስሰማ እያንዳንዱን ቃል እየረገጥክ ነው የምትለው። መጀመሪያ ስሰማው ዘፈኑን ማለት ነው እኔ ሰው ዘፈኑን ብቻ ሞድ ይመስለው እኔ ግን እሱንም የምወደው ለምሳሌ ዘፈኑን ወደ አጫሉ መጥራት አልችልም። እንዴት? ለምሳሌ